Tei bishesh bhabe o pandano charinani bagwi terni je convener mwchang Sanjoy Debbarmano bo ang belai hambai yapharo. Tei khoroksa social activist oro tongo, Swarno Kumar Tripura. Joto chini stage o tongnai borom gwnang rokno ang khoroksa khoroksano hambai yapharwi, tero manjak phainai dophani jotto takhuk tei bukhuk songno hambai yapharwi kisisa kok sanai. Puilano ahai klaijak oro ter wnglaiwi tongo, tini sa khe ter mano hai. Ang lai se thangamung tini. Phungo kaisa program 11ta ni simi 1ta jora Khowai o program wngkha. Aboni ulo Khumlwngo kiphilwi phaikha. Khumlwngni tewaisa Teliamurani Kakrachhora o aro bo haino Bru Kaskurai Porishod ni state level ni hodagri mailwmano khulummani pandao ma manjagwi kha. Aboni ulo ang Khumulwngo kiphil thanani plan tongmani. A borokno ang hambai yapharya ko thachingo, specially Khumulwng sub-zonal ni chairman Kripesh Debbarma lama kasui ano oro tubui phaikha. Bono ang belai hambai yapharo. Jodi ang oro sokpaiya khai, oro je hai khe ter wnglai tongma ter mangla khamung ang. Tei kaisa wngkha norokno ang hambai yapharo, chini Talpohor club ni joto adong rokno, luajinai rokno, ang phaijamani oro narwai okra wngwi, kintu ano se inaugurator khlai rwui chomotkar way twi tini wa kolokma bai mung phnangwi mo ani onek din ni ichha tongmani hai. Ang onek jaga ma thango, monchoni nongkhorwi sipai rok nokhorwi tlangma hai selam thukri tawaisa tubo hai te. Kintu tini ang a mungno nugwi, candle no nugwi saka, abono saka twi phaikhai subida wngnai. Chini oro mwchang Sanjoy Debbarma sao, "Sir, wa bai se tini mung ma phnangnai." Ang hwnkhe ang bwkhani khrop chang kha tini. Kukubuino mo jagano nugwi dopha kwmaliya tei ang kisa ter mankha tini hai khe mo tero phaiye. Chwng je jaga bwchai tongo carpeting, mo carpet no carpet bai carpet kaglaiya khlainani bagwi long sellotape rwui kintu omono manjukha borok. Omo bo kaisa creativity. Thik no mo stage tangnai rokno rang rwui no tubu khna, kintu ani oro stage bahai khe tangjaknai Talpohor club ni adong rokni uansukma bo oro tongo ang sio hai. Je jaga chwng speech ri tongo, bini uklogo ang bo ani mangpli nugui tongo, omo kom ya hai se. Terrific. Oro tini lighting, welcome, dresses ebong jebabe Hojagiri tero, Hojagiri ni mwsamung bo, omo kintu chini Bru bukhuk song mwsaya ang aswk sio hai se. Omo mono nugui chwng je thansa thansa hwnmani tini Bru ya bo Bru wngkha. Bru bo Bru no, Bru ya bo Bru no. Agi cheraipur porimani sokol khari kharok, sokol kharok khar noi da mai. Mo tini sabo Bru, sabo Bru ya chongwi se maliya. Bumung swngkhai sanai ang Mina Debbarma, Ar mwsama nukkhai omo Mina Reang no soltrok trok hai. Chwng jebabe tini oro nukha dopha kintu united wngwi tongo. Tini oro bumung Tripuri dopha mano ang kisisa ani uansukmung bodolni uansukmungno kisa phologwi klangnani muchungo. 19 hoda chwng tongo oro Tripura o. Oro Debbarma tongo, Jamatia Reang, Molsom, Kaipeng, Rupini, joto hai khlai bumung ang khuna thangkhai 19 ta hoda Tripura o chwng Tipra rajyoni chwng borok. Ebong o hodarokno kuthum rwui kotor kaisa dopha snamna thangkha, dophani bumung itihas abo sao Tipra dopha. Chwng Tipra dophani borok, chwng Tiprasa, chini 19 ta hoda tongo, jani jani culture, jani jani tongmung chamung tongwino mano, kintu unitedly we are known as Tipra dopha. O thansa chwng tini phunugwi mankha. I am really thankful to the functionaries, members of Talpohor Club. Tini Talpohor Club ni wngwi je achukphang bo ano sao, 1967 o da buphuru bo mo club no chengjak kha. He started his career as a fireman. Poroborti somoy district fire officer wngwi bo retirement bo wngwi phaikha, kintu Talpohor Club tabukbo kwmaya kho, kukubuino, kukubuino talni bo pohor tongo, tini dopha nukha hai se. Chwng tini oro speech ri tongo, thousands of viewers, YouTube, Facebook live o jara nai tongnai rok, borok nugo je Tipra hasteo tini mailumano khulummani din, omo Lokhi Puja snam si kahai. Lokhi Puja to wansarok se khlaio. Tiprarok khe mailumano se tini khulummani din. Chwng nukle chini rondok rokni mairung kwchamno khibiwi mairung kwtal supungwi rwo. Ebong holong siki hai, nischoi oro sodoro bahai khaina. A holong siki hai mailumano jokhon rwo mairungo, ek bochor pore hwnkhe tinta charta holong wngwi thango aro. Chwng abo nugo hai. Chini mo culture rok chwng twrwk twrwk pogwi thangmani, chini kanmung, chini chummung, rwchapmung joto pogwi thangkha chwng. Kintu tini nukha oro takhuk Onil jebabe Jadu Kolijano rwchapkha, khulumma siring se rwchabwi khulumsio bo hai. Ebong bini bagwi yapha khorobwi chwng bono thank you rwnani kok hai. Je chini kwmai thangmano mwthangnani bagwi kwbangma borok achai phaikha, bwchai phaikha. Chwng tini sana muchungo takhukrok, chini mo dopha swkmana bui naithok kintu tini bo TTAADC haphang chwng muchungo Hojagiri terno jai jai khe palainani bagwi puila, puila Tipra hasteni TTAADC haphang, chini haphangno chwng achukmani jora Bubagrani netritwe je haphang bono chuti ghosona khaikha puila hai se Hojagiri terni bagwi hai. Tring ni bagwi bo haino chini chaitokmung tongo, chini kwmai thangmani tongmung chamung rok tei waisa chwng kiphilwi manthung. And I really thank Talpohor Club once again, je norok chini kwmai thangmano tei waisa rutugwi borokni bwskango phunuknani bagwi je kosto khlaikha norok, mo kosto tinini successful pandao chwng nugo. Jebabe lighting rwkha norok, shopping stall jebabe khlaikha, commendable, moni Bara khaina thangkhai dese daranai hai. Ha? Borok khoroksa khuruksu tongo. Gymnastic rimang rimang teibo kaham khaina thangtani gwdna bai thwinai bo tongo hai. Nong mono norokno defeat khai mano. Norokni mo luajimano tei kebo defeat khai maya. You have set your standard. Chwng TTADC haphang chini onek muchungmani tongo takhukrok. Kintu norok jotono sio, hasteni haphang, rajyo sorkar chwngno tini rang riya kasui tonman bagwi chwng onek kichu khlai manya hai. ADC o chwng achukmani pore Apollo Hospital ni facilities chini nok gana Khumulwngo chwng twi mankha telemedicine ni bisingtwi. Tini kwbangma omo hai manthokmani, kwbangma biyal rok klai tongmani chini borok rok. Omono chwng jai jai khe bongni biyal no mukto khainani bagwi samung tangnani muchungo, kintu chwngno kebengnai hasteni sorkar tongmani bagwi chwng manya hai. Rajyoni budget ang swkango ma sao, 26,800 koti taka o ADC no matro 619 koti taka rwo. Chini ADC o Tripura rajyoni one third, ek tritiyangsho borok tongo, rang mano chwng ek tritiyangsho ya 2.16% rang chwngno rijago hai. Tarpore bo chini bwkhani muchung mano chwng rang biyalni bisingtwi phano khlainani chaitogwi tongo. And that is possible because of your support. Thinango bo chwng jodi chini haphang chwng kwmai thangnai hani malik rokno tawaisa tisai tubunai haphang jodi mankha hwnkhe chini o hasteo chwng kwbangma chini samungno jai jai khe chwng khlai mannai. Kokborok kwmajak, tinini salo ang muitu khlaio, chini dophani khoroksa warrior, 25 bochor age samung sitra tangnairok bai bwtharjakha late Biswa Kumar Debbarma. Bo Takarjola ADC constituency o bwchaui khumni malan jaga rangni mala kanrijak khai. TSF ni bo president tongmani bo chini kwcham executive member Iron Man Chandrodoi Rupini bo teibo sio hai se. Ang bini slai onek boyoso kusur. Ahai phano tini jodi solai khai Iron Man Chandrodoi Rupini no ang paiglak. Bini aswk jora tei shokti tongo. Bo ano sao are boyos tamo ba, boyos is a number, age is a number. Kintu actual borokni boyos wngnai bini bwkha tei bini uansukmung tei bini saririk shokti o chaise. Ramdev no khoroksa nukha, moncho o se Sony TV o sikla beyam ni sa waisa bai tokbak phildi khe phili mechani sit kahai se solai limanai. Somo hai Mithun Debbarma, Rubaru, Mister India Tourism, 2022 ni champion wngwi hasteo kiphilwi phaio. Chwng uansugwi maya takhukrok je chini dophani bisingo national level o ya international level o thangwi kebo nijeni yaktwk tei khaklamno dwr dwr khe phunuk manano, abo bai champion wngano, chwng abo uansuk maya. Kintu bui chwngno kebengnai tongmani bisingo phano phatar sarokbo tini uanao je Rubaru Mister India hai jagao porjonto Tipra rok tini agugwi tongo hai. Chwng proud feel khaio. I congratulate Mithun Debbarma for his grand success. Wish him all the luck for his competition at the international level. Kwbangma chwng thansa tongkhai chwng achieve khlai mano takhukrok. Chwng jodi kebo Riyang, kebo Jamatia, kebo Halam, Kaipeng khe bakjagwi tongkhe chini thansani phan mungsa jaga nanglak. Chwng thansa khlai uansukmani ek jagao toni chwng jodi bubagrani leadership o jodi tini thansani je kok bo tisawi tongo. Although this is political, but also social thansani kokno bubagra sai tong. Bini bagwino TTADC haphang chini somajpoti rokno puila 38 bochorni ulo 5000 taka khlaiwi somajpoti rokno chwng bhata rwkha hai se. Not only that, yapha khoroknai rok teibo yapha khoroknai 10 gonda khlaiwi chwng protyek hodani kaisa nok, guest house eba bongni tongthai tangnani bagwi jotono jaga rinani bo bubagra ghosona khaikha. Omono se hwno thansa hai se. Kebono swklwgwi, kebono hani malikno begor khlaiwi, kebo bai kebo kwthalai maya hai se. Oro chwng wansani bo birudhya, toksani bo birudhya, thurukni birudhya, muglini birudhya, all are friends. But we have to think. Nini jaga nwng tongdi, ang jaga no tonidi. Ani nokno ang sekjak kai, ba nwng phano sekjak kai, aro choba wngwi bwchanai hai se. Tini chini choba, dophani choba, omo kunu rajnitini choba ya. O thansa wngwi je chwng choba khlaimani, mo ha, chini ha, bong o hao chini sason mangnai, omo kuno bhul kuno choba ya. And this choba definitely will be supported by everyone in the entire country. Ebong ekdin mo deshni hayung kotorni sorkar chini o ha chini thani yapharnani badhyo wngnai. Takhukrok, club phano wngthung, society phano wngthung, chwng jara warrior rok chwng o kokno ma kwcharo, o hao chini ha hwnwi chwng jodi tongna hwnkhe, chini sahos ma tongnai, kwthalaima ma tongnai, kaisa hoda bai tei kaisa hoda walai laiwi chwng kwthalaiwi chwng joto pal Tipra dophani borokni chwng gosiwi chini kok thansa, chini chamung thansa, chini kanmung thansa, thansa chwng abo phunugwi ma rwnai. Chini taksal thansa, Rupini rokni tak borok bwthai juda wngmano, Debbarmani tak borok bwthai juda wngmano, kintu takmani khwtwng, taknai bwrwi rokni mwkhang, takmani system chini jotono thansa hai se. Rong juda wngma bai chwng dopha juda wngmaya hai se. Hoda juda juda wngmano, dopha chwng thansa, chwng abono ma gosinai. Bini bagwi tinini mo Hojagiri terni pandao ang kwbang kok sayai. Teibo oro ang khwnao mo moncho chini bagwi tangmaya. Oro rwchapnai tini swkang song tongbo. Chini Paromita Reang songrok phai moncho o. Moncho o borok mwsanai, norok khai ang mwsanai. Chwng khai mwsaglak. Bini bagwi mo panda paikhai. Awan sokrang charwna hwn thaching hunu hunu salaima khwnao. Bwswk bo tamo wngwi tongkha. Bahai khe bo sokrang tangkha. Na mairungno da korong korong khe chari rohorna abo bo siya. Tobe panda o phaiwi belai tongthokka. Paromita songrok rwchap phuru norok bo tongthokdi. Kaham khai terno jai jai khlai enjoy khlaiwi nogo thangjabaidi. Bwswk kok sawino jotono tawaisa Hojagirini paiphlaiya hambai yapharwi ani kok ang orono mwthak sinai.